Programa sensibilizasaun informasoens polisiamentu komunitária husi Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Dili, ho objetivu atu fahe informasaun kona-ba knaar polísia nian, nune'e mezmu la hatais farda hanesan polísia, maibé pensamentu no koñesimentu husi sidadaun bele kontribui garante seguransa ba ema hotu. Liuhusi entrevista, segundu Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Euclides Belo, ba jornalista sira iha Institutu Siénsia Saúde Comoro, kuarta ne'e dehan, PNTL realiza programa husi Komandu PNTL, liuhusi polisiamentu komunitária, ho mehi ida atu garante kapitál seguru ba ema hotu. Filun ne'e ami halo iha Institutu Siénsia Saúde iha Comoro ne'e. Ne'e programa komandu nian, ne'ebé maka ninia mehi katak servisu hamutuk hodi garante kapitál seguru ba ema hotu. Entaun, programa ida-ne'e ami halo ona sensibilizasaun iha universidade boot, hanesan UNTL, UNDIL, UNPAZ, DIT, IOB, agora daudaun ami tama institutu profisionál sira. Tanba ne'e mak ami sensibiliza sira liuliu ba matéria polisiamentu komunitária, para depois sira bele hatene katak saida mak polísia komunitária, depois tránzitu seguransa rodoviária. Barak liu ita-nia sira iha kapitál Dili, ita-nia kazu infrasaun sempre sa'e, insidente sempre akontese, asidente sempre akontese, tanba ne'e maka sensibilizasaun matéria sira-ne'e ba ita-nia estudante sira, para estudante sira bele hatene. Nia dehan matéria sensibilizasaun ne'e kona-ba polisiamentu komunitária, tránzitu seguransa rodoviária, tanba iha Dili mós akontese kazu infrasaun sempre sa'e no insidente sempre akontese. Iha fatin hanesan, Reitór Institutu Siénsia Saúde, Domingos Soares dehan, nu'udar ema sientífiku haksolok tebes ho prezensa PNTL Munisípiu Dili, tanba bele fó hanoin konstrui estudante sira hodi bele iha koñesimentu. Nu'udar ema sientífiku sira-nia be orientadór ida, ha'u sente haksolok tebes ho sira-nia prezensa ne'e tanba saida? Tanba sira sei konstrui, fó hanoin hodi konstrui ita-nia oan sira-ne'e, ami-nia oan sira-ne'e, atu bele iha koñesimentu kona-ba polisiamentu, ne'ebé labele halai liu ba halo aat, halo aat ne'e ita ho lian aat, lian krime. Claudius de Jesus, STL News.